Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqanchikwan hermanonchik Hugo. Himno. Gloria al Señor. Wawqikuna panikuna rimakaykamuychik Diosninchikpa sutinpi. Aleluya. Haykataq kusisqa. Aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa takiykusun sumaq alabanzakunata taytanchikman. Maskayku 125. Maymanta qhawarisun. Aleluya. Maymanta ñawinchikwan qhawarisun. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a tu nombre, Señor. Gracias, Señor. Urqukunamanmi ñawillaywan uqarisa Chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chiqap Diosnillaymi hanaq pachakuna ruraq. Paymi waqaychallawanqa mitkanallayman. Kayman kutimullaqtipas wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Mana Allinmanta almallayta waqaychaykuy, chiriyapipas kallpanchaykuy, Diosllam cuidakuwan. Chiriyapipas kallpanchaykuy, Diosllam cuidakuwan. Mayta rillapipas kayman kutimullaqtipas wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Aleluya. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Taytanchikman alaba yupaychik. Aleluya. Gloria al Señor. Chayna kusikuyllawan 95. Aleluya. Maymantaq risun wawqipani Taytanchikman. Jesusllay maymantaq risaq. Pillamantaq asuykusaq. Llaki Sunqu willakuyku, llakillaypas paskariyku, mayumanchum qaqamanchum, mana. Gloria a tu nombre, Señor. Amén. Amén. Waqaykuna ñuqa kaykamaya. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi himno, ima sumaqmi Tayta Diosman alabay. Gloria a Dios. Chaynaya sayarikusun, Taytanchikta alabaykusun, tukuy sunquwan, turiykuna, ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria sea tu nombre. Ñuqanchikwan kurukunawan hermanonchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria sea tu nombre. Chaypi turiña, ñay makikita huqariy. Taytanchikta hayakusun. Aleluya, Señor. Gloria sea tu nombre. Gracias, Dios amado. Gracias, Taytay. Wasikiman aparamuanki. Gracias, Señor. Wasikiman chaykachimuanki. Porque turiña, ñay, Taytanchikmi aparamusunki. Paymi pusaramusunki, manam esposaykichu, manam amigaykichu. Paymi aparamusunki. Esposaykipa vidanta usaspa. Aleluya, kuyasuspayki aparamusunki. Qamtapas, joven. Manam taytaykichu, mamaykichu, Tayta Diosmi aparamusunki. Porque payqa kuyasunki. Qamqa de repente mana entendinkichu kunallan horas. Pero nisqayki, Tayta Diosqa qamta kuyasunki. Paypa kuyakuyninwanqa manam kanchu comparación. Manam pipas igualanchu paypa kuyakuyninwan. Chaykunan tuta sunquykita kichariy. Kicharispayki parlapayay. Taytay, kay haya vida aparamuanki. Kay haya sunquy, Señor. Munasqaykita ruway ñuqawan. Mana munanichu mana qanwan puriytaqa. Manam yachanichu ima pasakunanta kay watamanta, kay killamanta manam yachankichu. Pero amaya suyaychu nanaytaqa, amaya suyaychu waqaypi puritaqa, wañuy patampi puritaqa, chayraq Tayta Diosta qayanaykipaq, chayraq payman hamunaykipaq. Chaypi qawakuqniy turiy ñañay, de repente wasikipi kachkanki, imatapas ruwachkanki, pero Tayta Diosmi qamta kuyasunki. Wasinman hamuy, mana qanwanqa imaynaraq kanki. Haykapakamam chayna purinki, chiriyasqa, hukmanyasqa. Tayta Diosqa suyasunki. Aleluya. Ñuqapas chayna purirqani huchapi. Mana kuyakuyniyuq warmi karqani. Ñuqamantaqa allin kawsarqani. Pero kayqaya Tayta Dios, una felicidad sincera, un amor sincero. Quykuwan. Aleluya. Chaymi adorasun, alabasun, tukuy sunquwan mañakusun. Gloria a Dios, aleluya, hinalla qapari. Aleluya, inaya yupaychay wawqipani. Inaya adora Dios taytanchikta. Qamchu watayaykipi kachkanki, hukmanyasqa kachkanki. Tal vez wawqipani unqusqa kachkanki. Imaynachiki hamuranki kay Dios taytanchikpa wasinman. Pero sabe wawqipani, paymi kaypim kachkan. Chuya Espíritum kaypim kachkan, pay munam qam. Simikita kichanaykita wawqipaniay. Wichka ñawikita y adoray. Aleluya, ni aleluya. Aleluya, ni aleluya. Mana munanichu kay wasikimanta lluqsiyta. Mana munanichu chiriyasqa lluqsiyta Cristo ni. Tal vez wawqipaniay qam chiriyachkuchkanki. Tal vez hukmanyasqa kachkanki mana kallpayuq hina. Pero kaymi momento wawqipani qammi ñuqa qayakunanchikpaq. Kaymi momento wawqipani Dios taytanchikmanta chaskinanchikpaq. Chay yaku, chay kallpa, chay vida. Aleluya, Jesús. Aleluya, Jesús. Hamurani sutikita yupaychanaypaq ni. Hamurani kuykita uyarinaypaq. Ari taytay afligisqa hinam tarikuni. Pero hamurani qampa qayaykiman yaykunaypaq. Qampa presenciaykiman qunqurasqa yaykunaypaq. Qampa presenciaykiman humillasqa yaykunaypaq. Uchuychaykuspa, riqsispay. Aleluya. Aleluya. Gloria, aleluya. Adora y chaypi. Gloria, aleluya. Gloria al Señor. Yupaychayki. Cristo yupaychayki. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa presencian. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa chaynina wawqi paniyay. Juntakuy chaypi, adoray chaypi. Paypi wawqi pani laduykipim kachkan adoray. Taspipakuy wawqi paniyay si manam atinkichu Dios Taytanchikta yupaychayta. Oh, gloria. Oh, gloria. Oh, gloria, gloria, gloria. Oh, ale. Munanchik, munanchik, Dios Taytanchikpa chayakunta. Entonces kichasunchik siminchikta wawqi paniyay. Oh, alimanso alaya. Aleluya. Aleluya. Aleluya, Jesús. Oh, gloria, gloria. Aleluya. Aleluya, aleluya. Refrescakuy wawqi paniyay. Tumay Dios Taytanchikmanta chay yaku. Alto pachamanta wichikamuchkan chay yaku. Cantaruykita wawqi pani juntay. Qam paniyay juntay. Wawqiyay qam juntay cantaruykita. Ale. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Oh, aliman shekemu. Oh, ali. Ah. Aleluya, ni aleluya. Oh, gloria. Oh, gloria, gloria, gloria. Gloria a Dios, gloria. Aleluya. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Gloria al Señor. Yupaychayki. Cristo yupaychayki. Cristo yupaychayki. Yupaychaykiku Jesús. Gracias presenciaykimanta Jesús. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, alabasun Dios Taytanchikta wawqipani. Si qam sintichkanki Dios Taytanchikpa presenciante, entonces adoray. Entonces yupaychay Dios Taytanchikta wawqipani. Pay kaypim kachkan, aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Gloria a Jesús. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, juntaykullawayku. Diospa hamunanta. Aleluya, yupaychasu, wawqipani, yupaychasu. Uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, hana, urayman, Taytaypa kasqanman mana kutimuqlla, Taytaypa kasqanman mana kutimuqlla. Chuya Espíritu, atiwan uramuy. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Suyachkaniña. Aleluya. Mañakuy chaypi wawqi pani mañakuy. Aleluya, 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 nispa. Ati, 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 Chuya Espíritu hamuy. Chuya Espíritu hamuy, visitamuwayku, Chuya Espíritu. Pukuri, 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 Chuya Espíritu. Aleluya. Diospa atiyninta. Atimi Diosmanta hamun. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Suyachkaniña Diospa atiyninta. Suyachkaniña Diospa atiyninta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Hamurqani atimasqanpi, hamurqani atimasqanpi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqanpi, hamurqani atimasqanpi, Taytay huntaway atiynikiwan. Taytay Aleluya, taytay huntaway. Hamurqani atimasqanpi. Hamurqani Cristo atiyniykita maskayta. Uncionniykita maskayta. Nisqaykita uyakunaypaq Cristo ni. Palabraykita uyakunaypaq. Aleluya. Atiynikiwan, Taytay huntaway. atiynikiwan, atiynikiwan, atiynikiwan. Taytay huntaway. Hamurqani atimasqanpi. Hamurqani atimasqanpi, taytay huntaway, atiynikiwan, taytay huntaway, atiynikiwan. Hamurqani Atimasqanpi, hamurqani atimasqanpi, taytay huntaway, atiynikiwan, taytay huntaway, atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, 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 taytay huntaway. Aleluya. Aleluya. Y levante su mano, adore. Yupaychay wawqi pani. Huqari makikiti, gracias huy Dios taytanchikta. Gracias huy Dios taytanchikta, wawqi pani. Gracias Cristo ni. Gracias Cristo ni. Hamurqani atimasqanpi, taytay huntaway, atiynikiwan, Taytay huntaway. atiynikiwan. Hamurqani Atimasqanpi, hamurqani atimasqanpi, taytay huntaway, atiynikiwan, taytay. Hampiyniykiwan, Aleluya. hampiyniykiwan, Aleluya, aleluya, aleluya. Taytay huntaway. Aleluya, aleluya, ni. Atiyniykiwan, Yupaychay wawqi pani. atiyniykiwan, Ama upallalla kaychu wawqi pani. Ama upallalla kaychu. Adoray, adoray. Adoray chaypi wawqi pani. A veces mana imatapas chaskinchikchu wawqi pani. Porque kan vidanchikpi indiferencia. Kan indiferencia hay veces vidanchikpi manam kanchu presencia de Dios vidanchikpi. Kaypi muyurichkan Dios Taytanchikpa presencia. Manachu qawanki. Manachu cuentata qukunki wawqi pani. Qhaway laduykita. Waqakuchkanku, alabachkanku, pero qamqa upayaya. Aleluya, ni aleluya. Aleluya, Cristo chaypi visitasunki. Cristo chaypi alabas wawqi pani tukaykusunki. Adoray, adoray, yupaychay. Yupaychay wawqi pani, yupaychay, adoray. Aleluya. Aleluya, Señor. Gracias, presencia Iquimanta, amado Padre. Gracias, Señor. Kuyakuynikimanta, gracias. Gracias, apamasqaykimanta, wasikiman, Señor. Gracias, amado Espíritu Santo. Taytay, kunan tuta parlapayaway. Qamqa riqsiwankim sunquyta. Qamqa riqsiwankim imayna kasqayta. Qamqa taytaymi kanki parlapayaway. Imaynam tayta wawanta kuyaspa parlapayan. A veces nimpi kuyakuywan, a veces nimpi qaqchawan. Pero allinninpaqmi parlapayan. Chaymi kunan tuta taytanchik kaypi kachkan. Chaymi kunan sunquykita kicharispayki uyarinayki. Señor, usay vidanta sirvanchikpata. Usay vidanta, Señor, munasqaykita rimapayaway, nispayki ñañay turi. Munasqaykiman hina puriyta munani, Señor. Kay mundupiqa sasachakuy, llakikuy, imapas pasakun. De repente pruebapi llakisqa. Pero puntaman yarisun. Manam sapallanchikchu kachkanchik. Kachkanchik, hatun Dios Todopoderoso. Kay pachapichiki kayna kachkanchik. Pero huk punchawmi hanaq pachaman chayasun. Chaypiqa kanqanachu chay llakikuy. Kusikuywan adorasun. Chaypi ñawinta, chaypi uyanta qhawaykusun kuyawaqninchikpata. Chaymi ñañay turi, ama puñuspayki atenta. Wischullapas supay mana allinta, chay saqrata. Atenta ama puñuspanchik, uyarisun Tayta Diospa qillqanta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, gracias Señor, gracias. Aleluya. Ñuqanchikwan mamanchik Esther, ñuqapa hatun privilegio. Ñuqawan kaykamalla ñañay turi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Rosemary. Amén. Haykam saludankichik ñañanchik Rosemary. Amén. Kusikunchikmi imaynam Tayta Dios vidanta salvaykun hinaspa kunan Kay sipascha ña Tayta Diospa makinpi obrataña ruwachkan, Diosninchikpa obrantaña, amén. Apamuchkanña aylluntapas, amén. Señorninchik Jesucristopa sutinpi saludaykamuykichik. Un abrazo para todos. Tayta Dios haminchasunkichik, turillaykuna. Amén. Tayta Dios haminchachun llaqtamasinchikkunata. Amén. Wak Huancavelica llaqtapi, Ayacucho llaqtapi, Cusco, aleluya, Arequipa, Puno, Juliaca, Tayta Dios haminchachun. Hinaspapas chayachkanchik Bolivia llaqtaman ñañaykuna. Amén. Bolivia llaqtata Tayta Dios haminchachun, Oruro llaqtata, Huacliza llaqta, Cochabamba, aleluya, siervokunatapas, hinaspapas, gloria al Señor, Argentina lawpi kachkan quechua rimaq masinchikkuna. Paykunapas Tayta Diosta yupaychachkan quechuapi, predicachkanku quechuapi. Pero kay Perú llaqtapim kachkan avivamiento masraq, amén. Hayk'an kusikunkichik. Avivamiento, amén. Aleluya, kachkantaqmi, aleluya. Makichaykichikta uqariychik. Saludaychik audienciata. Redes sociales nisqan ukumanta achkallaña uyarichkan Diosninchikpa qillqanta. Amén. Saludanchik Roberto Quispe, Pedro Mateo, Efraín Sotacuro, Eufemia Casani, Aide Luz, Robert Nilo, Ayacucho Laumanta, Luis Ancharte, Rufina Janampa, Natalia Barrios, Delia Galindo, amén, Ayacuchomanta, Mateo Conde, Gabriela, Ángela Marcelo, Ángel Rafael, aleluya, Ersi Pretel, gloria a Dios. Haykam kusikunchik, gracias, saludaykichikmanta. Tayta Dios qamkunatapas saminchasunkichik wasiykichikpi, vidaykichikpi, imayna ñuqaykupas kachkaniku ancha llumpay saminchasqa. Haykam kachkankichik ancha llumpay saminchasqa. Arí kachkanchik ancha llumpay saminchasqa, ñuqapa rikukuni kusikusisqa Diosninchikpa qayllanpi. Diosninchikpa qayllanpi kawsaspaqa manam llaki hamunchu. Prueba hamun, pero chay pruebaqa pasaqllam ñañaykuna. Mana manchakunanchikchu pruebata, aleluya. Aleluya, manchakusunchik huchapakuyta, chaymanqa manchapukuchwanchu. Pero pruebachakuna chayamun Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Ama llakiychu, yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya, aleluya. Makichaykita uqarichik, amén. Qué lindo, amén. Kusikunin, aleluya, kay, amén, kay punchaw musu sipaskuna sapa jueves, amén. Tayta Dios apamuchkan, Tayta Dios tratachkan. Paykunam sutichakunku generación del relevo. Generación del relevo, o sea, qamkuna yari, mana ñuqaña kaypi kasaqchu, qamkuna mana Cristo chayaramunqachu, qamkuna predicankichik, radiopi, televisionpi, redes sociales, llaqtakunaman rinkichik, kayman, wakman apankichik palabrata. Kay palabraqa hinallam apakunqa, amén. Kay palabraqa Tayta Diospam. Gloria a Jesús, mañakusun Tayta Diosta, Tayta Dios usanqa vidaykita. Amén. Kunan kachkan kay tema, aleluya, musuqmanta ñuqanchik kawsachkanchik. Amén. Amén. Wakinkuna yanapananchikpaq, musuqyayman yaykunankupaq paykunapas. Ñuqanchik kachkanchik, huk, amén, kachkanchik musuq kawsaypi. Haykam kachkanchik musuq kawsaypi. Amén. Tayta Diosmi aparamuwanchik kay musuq kawsayman. Ñuqanchikpas runakunata, jovenkunata, musuqkunata, sipaskunata musuq kawsayman apananchikpaq. Chaypaqmi Tayta Dios salvawanchik. Mana munanchu Tayta Dios runakuna chinkananta. Mana munanchu alman chinkachinanta. Aswan payqa munan almanchik qispichinanchikta. Amén. Gloria al Señor. Kichaykusunchik. Amén. Imaynam kaypi kachkan sumaq historia. Gloria al Señor. Aleluya. Imaynam kay, aleluya. Génesis capítulo 45. Hawasunchik. Amén. Josepa vidanmanta. Imaynam paypas, aleluya, musuq kawsayman yaykuykuspa ayllunkunamanpas saminchaykurqa. Gloria a Jesús. Génesis 45. Gloria a Dios. Saludanchik llapanta. Amén. Kusikuni hermano Josué Delfina, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Aleluya. Ña tiempuña turiykuna qamkuna ya obrapi kanaykichik. Amén. Gloria a Jesús. Llapaykichikñachu. Ñawinchaykusun Génesis 45, hukmanta hasta 8, de 1 al 8. Amén. Gloria a Jesús. Gracias, Señor. Dios ninchi Jesucristo. Dios ninchi Jehová pa sutimpi, Señor ninchi Jesucristo pa sutimpi, Chuya Espíritu pa sutimpi. Ninmi kaynata Dios ninchikpa qillqan. Joseymi llapallan serviqnikunapa qayllanpi waqayta manaña aguantaspan nirqa. Qayllaymanta llapallaykichik lluqsiruychik nispa. Chaymi serviqninkuna lluqsiruptin wayqinkunaman José riqsichikurqa. Hinaspam qaparispa waqakurqa. Chaytam Egipto runakunapas uyarirqaku. Faraonpa wasinpi kaqkunapas yacharurqaku. Wayqinkunatam José nirqa, ñuqaqa Joseymi kani, kawsachkanraqchu taytanchik nispa. Wayqinkunañataqmi manchakuymanta mana imata niytapas atirqakuchu. Chaymi wayqinkunata José nirqa, asuykamuwaychik nispa. Paykuna asuykuptinkum nirqa, ñuqaqa Egipto nacionman rantimusqaykichik wayqiykichikmi, Joseymi kani. Ama llakikuychikchu, nitaq ñakakuychikchu. Kayman rantikamuwasqaykichikmantaqa aswanqa achka runakunata kawsachinaypaqmi Dios puntachimuwarqa. Iskay watañam kay allpapi muchuy karun. Chaywanpas pichqa watatawanraqmi kanqa. Manam tarpuypas nitaq cosechapas kanqachu. Diosmi puntachimuwarqa kay pachapi. Mirayniykichikta chaynata qamkunatapas llumpayta yanapaspay kawsachinaypaq. Chaynaqa manam qamkunachu kaymanqa kachamuwarqankichik, aswanqa Diosmi. Paytaqmi Faraonpa umachaqninta churaruwan, chaynapi lliw wasinpipas, Egipto nacionpipas kamachikuqmi ñuqa kachkani, kamachikuq kanaypaq, Taytallay Diosllay. Hatun Dios, kawsaq Dios, yupaychay Tayta Diosninchikta, yachachiway niy, yachachiway qillqaykita, voluntaniykita, riqsichiway. Aleluya. Qanmi Diosniy kanki niy, Jesucristo. Maymanmi risaq Taytallay. Manam kanchu maypas sapallaykimanmi risaqku. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay Taytay quechua rimaqkunata. Wak Pawkar del Sara Sara llaqtata. Cora Cora llaqtata salvay. Chaviña. Aleluya para Sanco Lucanas. Andamarca, Valle del Sondondo, Lucanas, aleluya, Huaycahuacho. Taytallay Pukyu llaqtata, Pausa, Quilcata, Incuyo. Aleluya. Oyolo nisqanta, taytay. Kaypim achkallaña quechua rimaq. Ayacucho lawpi, Apurímac lawpi, Huancavelica lawpi. Taytay uqariy michiqkunata. Taytay kay redes sociales chayachun llapallan runakunaman. Llapallan wasiman chayachun, taytay. Aleluya. Salvay kay runakunata. Salvay quechua rimaqkunata. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Gloria al Señor. Aleluya. Tiyachaykuychik ñañallay. Amén. Tiyachaykuychik. Kay historia ñañallaykuna, gloria a Jesús, yachachiwasun. Imaynam kay, amén, castellanopi recuperar. Amén. José, Josemi karqa Jacobpa wawan. Paypa karqa turin wayqinkuna achka, yaqa 12. Pero José kuyarqa llumpayta, no, Jacob kuyarqa Joseta llumpayta, gloria a Dios. Hinaspas musuq pachakunata churaq José wawanman. Imaraykutaq kuyaq José wawanta? Aleluya, karqa Raquel sutiyuq warminpa legítimo wawan. Amén. Kuyasqan warminpa wawan. Pero Leapa wawankuna karqa wakin, pero hukninpa karqa Benjamín, Raquelpa wawan. Pero llumpayta kuyarqa Joseta Jacob. Pero paykuna kaq wakcha sapa, oveja sapa. Hinaspa paykuna michiqku ovejanta campokunapi. Hinaptinsi chiqnipakuqku Joseta. Celosakuqku Josewan. Paykuna rikuq imayna taytan kuyapayasqanta, imayna taytan pachachisqanta. Hinaspansi kay José, amén, musquyninpi, sueñokurqa, amén, musquyninpi rikusqa, aleluya, huk intita. Hinaspa chaskakunata kayna kumuykuqta. Sueñuta, sueñurukunim nispa nirqa. Amén, huk rikunim ñuqa huk intita. Hinaspam chay intiman chaskakuna, amén, kumuykun, kumuykun. Hina paykuna nirqa, imataq kay? Huk vischu, huk kaq vischu ñuqanchik kumuykusun paypa qayllanpi. Imataq kay? Wañuchisun nirqa. Kayqa imataq, imatataq piensan kananta? Wañuchisun. Paykuna munarqa wañuchiyta wayqin Joseta. José karqa llampu sunqu. José karqa Tayta Dios kuyaqnin. Tayta Diospa kuyaqnin, paypas taytanta kuyaq llumpayta. Wakcha karqa mamanmanta taytanwan kusisqa puriq pay. Chaymi nirqa corri campoman, apay huk hawta wayqiykikunaman, corri mikunankupaq. Pay kusisqa pasarqa, tarirurqa chaypi. Wayqinkuna nirqa, kayqaya hamuchkan kay soñador, kayqaya kay kusatukuq runa hamuchkan, wañuchisun, kunanmi oportunidad wañuchisun. Hapirurqaku, mana imatapas ruwachkaptin, alli runa kachkaptin, yanqamanta hapiruspankus, aleluya, sipinankupaq. Sipinankuña kachkaptin mayor wayqin Rubén niq amaki, sipisunchu. Ukuman churas churaykusqaku pozo ciego, ukuman. Chaymanta hapariptin urqusqaku. Wañuchinanpaqña kachkaptin, huknin wayqin nirqa, ama wañuchisunchu, mejor qullqita ganakusun kay wayqinchikwan. Hamuchkan waqaya wak ismaelitakuna Egiptomanta hamuchkan. Negociantekuna, paykunaqa allintam pagapuwasun. Gloria a Dios, rantirqaku, venderqaku, 30 qullqiwan. Imaynam Judas Iscariote Cristonchiktapas rantirqa 30 qullqiwan. Chaynam Joseytapas, amén, precion karqa 30. Alli qullqi karqa chay. Yaqa imaynam kanman 3 millones chayna, dólares chayna, o 3 millones de soles, achka qullqi. Amén. Pero qullqiqa pasaqlla, qullqiqa, amén, tukuqlla, amén. Chayna paykuna, huk hatun historia, chaymi qamkuna ñawinchanaykichik, ima maymantam hamun kay Génesis. Amén. Génesis, aleluya, hamun qallariyninmanta. Imaynam ayllukuna karqa, imaynam Abraham qayarqa, Tayta Dios, Tayta Dios qayarqa Abrahamta. Huk sumaq llaqta pay, amén, generacionninta, amén, wawankunapaq, huk llaqtatam qunanpaq qayarqa Abrahamta Tayta Dios. Entonces kay Joseqa willkan, Abraham, Jacob, Isaacpa willkan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Hinaptinsi ñañaykuna, aleluya, José kachkan runapa llaqtanpi. José kachkan Egipto llaqtapi. Chaypiqa mana kanchu pipas paywan. Ni kanchu wayqin, ni kanchu mama taytan, ni tiyanpas, ni pipas kapunchu. Pero chaypim servichikurqa Faraón. Amén. Aleluya. Potifar sutiyuq karqa qallariyninpi chaymanta Faraón. Amén. Porque aleluya karqa alli, alli joven, jovenchalla karqa pay. Amén. Ya musuchalla karqa chiki 16 años, 17 yaqa chayna. Chaynam paykuna, pay pasachirqa chay esclavopaq, esclavopaq. Esclavoqa manam, amén, manam kanchu derecho, amén, imapaqpas, ni qullqi ganakunanpaq, nitaq reclamananpaq, mana. Esclavoqa ruway kayta ruwanqa, mana munaspa mikuchinqa, mana munaspa rantinqa zapato, imaynapas, jalachakipas, imayna, esclavo. Pero Tayta Dios kachkarqa Josewan. Tayta Dios kachkasqa Josewan, Tayta Dios sunqunta faraonkunapa, jefinkunapa churaq alli sunquta hinaspa rantipuqku alli pachata, mikuchiqku allinta, hinaspapas, aleluya, huk vez kachkarqa José, amén, aleluya, chay Egiptopi, hinaspañataqmi huk musquyninpi Faraón sueñorukurqa, uyarichkankichikchu, yuyachkankichikchu. Musquyninpi rikusqa millayta imanasqataq sueñorukuni, amén, sumaq sumaq vacata rikuruni kaq chay jaqla vaca, amén, jaqla vaca, allinchu rimasqay. Chay jaqla vacatas, chay jaqla vacas sumaq vacata mikuyta qallarin, yawarkunata rikun, kaqñataqsi trigo sumaq sumaq, hinaptinsi cizaña hina hamun hinaspa desbaratasqa sembriokunata. Chaykunata rikun, imataq kay, imataq kay. Chaypi karqa adivinokuna. Chay adivinokuna mana atirqachu ima kasqanta, pero Josepa kachkarqa yachaynin. Josepa kachkarqa yachaynin Tayta Dios vidanpi kasqanrayku. Ñuqanchikpa yachayniyuqmi kanchik Tayta Dios vidanchikpi kasqanrayku. Chaymi necesario ñañaykuna Tayta Diosta hayakunanchik. Amén. A veces ninchik maskasun, mana maskanachu. Payqa chaypim kachkan. Imataq kachkan problema? Manayá ñuqanchik asuykunchikchu. Manayá ñuqanchik ninchikchu, Taytay, kaypim kachkani. Taytay, qhawariway. Taytay, uyariway. Taytay, llakipayaway. Hayakunam. Mana maskanachu. Hayakunam. Payqa chaypim kachkan. Mana sapallaykichu kachkanki. Hayakuyllam hayakuna. Sichu qam kachkanki, aylluyki chiqnikusunki, aylluyki kay valinkichu imapaqpas, qamqa wañuwaqña nisunki, imapaqmi kawsanki nisunki, Tayta Diosmi qanwan kachkan. Tayta Diosmi kuyasunki. José karqa kay runapa llaqtanpi, Egipto llaqtapi sapallan, pero runakuna kuyapayan. Chay karqa chay faraón, chay sueñorukun chayta, mana pipas kaptin huk kachkan huk hebreo runa, José sutiyuq. Chay esclavota hayasun. Esclavo hatun yachayniyuq karqa. Chaypi niykurqa faraón, kay musquyniykiqa kaynam. Kanqam qanchis wata alli wata. Paranqam, sembrío kanqa, vacakunapas miranqa, animalkunapas miranqa. Chaymantam, chaymantam hamunqa yarqay, yarqay. Qanchis wata, mana kapunqachu para. Animalkunapas wañunqa. Mana paraptinqa manam kanmanchu sembrío, manam kanmanchu llaki llaki vida mana paraptinqa. Karankichu qam llaqtaykipi mana paraptin. Mana chaki chaki. Amén. Mana imayuq. Ñuqa yuyachkani taksachalla kachkaptiy ñuqa. Aleluya. Rikurqani taytayta, mamayta taksachalla ya 7 años, 8 años. Aputa. Apu, apu. Imantaq karqa vacas bravas, karqa caballunkuna, ovejankuna, torukuna, vacakuna, lecherakuna, yaqa, yaqa 20 lecherakuna. Ay, kayna, kayna, amén, urqupi, estancia nisqanpi churaq chayna batiakunata, mankakunata hatu hatuntas. Quesopas achkallaña, pero huk puncha, huk tiempo, amén, rikurqani mamayta, taksachalla kachkaptin. Mana karqachu para, mana karqachu. Hinaptin ñuqa rikurqani hanku kichkata, kañaqta. Riqsinkichikchu hanku kichkata? Hanku kichkata kañaqta. Hinaspam balaq vacakuna, wow. Qhawaq dueñonta, riqsin vacakunapas. Qhawaq dueñonta, chay becerrokunapas, va, chayta kañaruspa wischuykuq, chayta mikuqku vacakuna. Chayta yuyachkani ñuqa. Amén. Hinaspa ñuqa piensani, imaynaraq karqa chay Egipto karqa chay tiempopi huk imperio. Amén. Apu llaqta karqa imperio. Pero chayna kachkaptinpas, aleluya, karqa sasachakuy tiempo, yarqay tiempo. Entonces, chay faraón qawaykun Joseta. Qawaykun Joseta, kay runaqa yachayniyuqmi. Porque José nirqa, jefe faraón, kay llaqtaykiman hamunqam yarqay tiempo, cosechata allinta taqipi huñuy, allinta ruway kay qanchis wata. Guarday kaykunata. Runa yarqay llumpay yarqaymi chayamunqa nirqa. Pitataq kayta churay nirqa, churay huk qarita churay. Pitataq churasaq? Qamchiki kanki. Ñuqamanta hina faraón hina jefe kanki qam. Qammi administranki kay Egipto nacionta nispa churaykurqa. Amén. Taytan Jacob sutiyuq ña pay piensarqaña wañusqa kasqanta. Wañusqaña kasqanta. Turin wayqinkuna nirqa, maytaq wawallay, huqawta apamusurqankichik, ukukabi nisqanta apamusurqankichik. Huk atuqmi, huk leonmi mikurun wawaykita. Yawar sipirusqaku imatachá, cabrata sipiruspanku yawarta churaykuspa, kaymi pachan, kay pachan wawayki pachan. Hukaqqa, amén, león, lobo mikurun wawaykita. Pay piensarqa wañusqanta. Chay historiata qamkuna qawanaykichik. Imayna kay José karqa, amén, ali restauraq, mana chiqnikuyniyuq. Amén. Chay wawankunata taytanta, wayqinkunata, paypaqa ña chinkasqaña churarqa, quizás sunqunpi nirqa, manaña rikusaqchu taytayta, aylluyta manaña rikusaqñachu. Aswan wayqinkuna, maypich Joseqa wañusqañapas, taytanpas wañusqaña wawayqa, waqarqa, llakirqa wawanmanta. Pero chayaramun huk tiempo, amén, Tayta Dios honraykun Joseta, fiel kasqanrayku. Hinaspa saminchaykun allinta, aylluntapas pay saminchananpaq. Amén. Yarqaypi karqa Canaán llaqtapi, paykuna kachkarqa Canaán llaqtapi. Taytan nirqa, corre, Egiptopis kachkan mikuy, corre apamuaychik cebadata, trigota apamuaychik, rantimuychik faraonmanta. Amén. Aleluya, José chaypi kachkarqa. Nirqa chay riqsiykurqa pay, maymanta hamuchkankichik? Canaán llaqtamanta. Ah, kaykunaqa turiykuna. Kaykunam sipiq munaqniy. Kaykunam rantiwarqa, vendiwarqa. Kaykunam. Amén. Pero sunqunpi pay kusikurqa. Mana chiqnirqachu. Pero pay rimarqa. Maymantam kankichik? Espiam kankichik nisparaq. Manam espiachu. Haykataq kankichik? Kaniku ñuqaykuqa 12. Hukmi wañurun nispa, pero payqa kawsachkarqa. Llullakunaqa hinallaraq kachkarqa chay llullakuspa, amén. Ah, wañurunchik, arí, hukmi manaña kanchu chay. Papaykiri imaynataq kay hayka chay tapupayan. Aleluya, chaypi apachirqa. Hinaspa pruebarqa sunqunta pay. Chaymanta kay pasajepi leechkanchik, gloria a Jesús, riqsichikusqanta. Amén, paykuna yarqaymanta kachkasqa. Llakiwan kachkarqa. Manaña karqachu imapas mikunanpaq, pero pay kachkarqa yanapananpaq. Chaymi ñuqanchikpas ñañaykuna kachkanchik, llaqtanchikkuna yanapananchikpaq, ayllunchikkuna yanapananchikpaq. Wakinkuna chiqnikuwanchik, imatapas ruwawanchik, pero Tayta Diosmi ñuqanchikwan kachkan. Mana ñuqanchik chiqnichwanchu pitapas. Ñuqanchikqa mañakunanchik, kay José restaurarqa. Amén. Wasinta, prácticamente ayllunta. Amén. Imaynaraq sunqun karqa taytanpa. Porque pay nirqa, apamuwaychik Benjaminta. Benjaminta mana munanqachu. Ñam wañurunña huknin huknin wawan, taytaypa ima nima atiyman apamuy, sino ama kutimuwaychikchu nirqa. Pay taytanman nirqa, chay runam niwanku, chay faraón niwanku, apamuy chay chay Benjaminta nispa. Manam apawaqchikchu. Wañuruyman kay wawaytawan imapas pasaruptin. Papay, ñuqam kayna convencieron aparunku a Egiptoman hermanuchanta, wayqichanta. Amén. Chaysi paykuna chaypis armasqa mikuyta, mesata, suma sumaqta armasqa. Benjaminman tiyaykachirqa kay lawman, hatun aychata quykun, hatun refrescota. Suma mastaraq payta atendinku. Entonces, turinkunan imanasqataq uchukchaman huchkan mastaraq. Karqa hermano, kuyapayaspa allinta atienderqa. Pero payqa mana cuentata qukunchu. Chaypi pruebapi karqa paykuna. Tayta Diospa qayllanpi pruebapi. Porque paykuna mana allinta ruwarqachu. Pero chaypi pay nirqa, ñuqam kani José. Chay Egiptoman qamkuna vendewarankichik. Pero Tayta Diosmi allinpaq kay churaykun. Qaway kay runakuna yarqaymanta kachkan. Ñuqam kunan qamkunata mikuchisqaykichik nirqa. Taytayta apamuwaychik kay kay Egiptoman. Ñuqam qamkunawan kasaq. Pero paykuna rimaytapas atirqachu. José chaypi sueñosninta yuyarirqaku, porque paykuna nirqa, siervoykim kaniku, siervoykim kaniku. Maymantataq kankichik? Canaanmantam siervoykiqa. Amén. Ima ninan chay? Kumuykurqaku, kumuykurqaku. Llapallanku kumuykuqku, kumuykuqku. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristota despreciarqaku llaqtamasinkuna, ñañaykuna. Pero palabram nin, llapallan raza, nación razakunam qunqurinqaku Cristonchikpa qayllanpi. Llapallan chiqniqkuna, llapachallan, aleluya, rimaqkuna, llutankuna rimaqkuna, huk punchaw qunqurinqaku Tayta Diospa. Quizás wakinnichik mana chaynachu kanqa, ninmi Biblia, chaynam kanqa. Yuyarinkim qam. Wañusqaykimantam hatarinki, chay qunqurinki Tayta Diospa qayllanpi, Cristopa qayllanpi. Ñuqanchikpas chaypimi kachkasun. Sichu fiel kasun, Tayta Diospa makinpi kawsasun. Hinaspa Tayta Diospa, aleluya, munasqanman hina kawsasun. Ñakarichkanchik, peleachkanchik batallata, pero hinalla ñawpaqman richkanchik. Amén. Chay hatun premioyuqmi kanqa, ñañaykuna. Gloria a Jesús. Chaypim yachachiwanchik. Imaynam pay nirqa, allinpaqmi. Ama llakikuychikchu. Aleluya. Amén. Chaypim paykuna riqsirqaku. Paykuna manaña atirqachu mayna aguantakuyta waqaytapas. Sirvientenkuna kachkarqa, payqa faraón karqa, José. Faraón karqa sirvientenkuna. Imanasqanta nirqa, corri kayman richik, corrirqa, kayman richik, paykuna ladonpi sirvinanpaq. Pero pay wayqinkunata qawaykuspa, manaña aguantakuyta atirqañachu, pasaychik ladoymanta. Hinaspa suma sumaqmi kaypi nichkan. Aleluya, ñuqam José kani. Kawsachkanraqchu taytanchik? Imaynaraq churakurqa wayqinkuna? Kawsachkanraqchu taytanchik? Paykuna mana rimaytapas atirqachu. Hamuwaychik kayman nispa. Ñuqaqa Egipto nacionman rantimusqaykichik wayqiykichik Joseymi kani. Ama llakikuychikchu. Sunqun sumaq sunqu karqa José. Ama llakikuychikchu. Nitaq ñakakuychikpaschu. Aleluya. Aswanqa ancha runakunata kawsachinaypaqmi Tayta Dios puntaman churaykuwan. Aleluya. Yachayta qurqa. Yarqay tiempopi, principalmente pay, pitam yanaparqa ayllunta. Chaymi ñuqanchik yanapananchik ayllunchikta. Taytanta, wayqinkunata. Gloria al Señor. Ña muchuy tiempo kachkarqa. Karqachu tarpuy, karqachu animalpas, mana imapas karqachu. Chaypim pay, gloria al Señor. Amén. Yanapaykurqa. Chaypim rikunchik ñañaykuna imayna kay runa. Imayna kay runa llakipi, pruebapi, porque pay rirqa carcelman. Imaraykum rirqa carcelman? José rirqa carcelman huk warmi, faraonpa warmin. Munarqa paywan puñuyta. Payqa karqa huk joven consagrado, huk joven mana karqachu pastornin, mana karqachu taytan mama, pero kay joven manchakurqa Tayta Diosta. Nirqa mana huchapakuymanchu. Tayta Diospa munayninpi warmitapas quwanqa nirqa pay. Hinaspa pay karqa íntegro. Gloria a Dios, pero chay warmi enamorarukusqa. Faraonpa warmin enamorarukusqa Joseymanta. Hinaspa puñuyta munasqa. José, hamuy, puñusun, aysasqa, puñusun. Huk punchaw puñusun. Joseyqa viajepi puñusun. Imay chay warmi karqa saqrapa wawan, ¿no? Chayna kachkaptin escaparukusqa. Amén, llikiyta qallaykusqa camisanta chay warmi. Hinaptin pay urqu pasakusqa corrillaña. Chaywan thapiykuspa, guardias, guardias, kay runam violawayta munarqa hawaya kay camisan. Chayna runakuna, warmi millaykuna, llulla llulla. Kay haya kay camisan, kay violawayta munarqa. Imata ruwachkarqa, vengakuchkarqa mana kasuptin. A mí ima kay imayna sientikurqa, faraonpa warmimi kani, amén, rikachuna warmim kani, imaynataq despreciawanqa nirqa, oh? Quizás karqa buena moza, imaynay karqa chay warmi, pero payqa munarqachu chay warmita. Munarqachu, rechazarqa, chay piña piña chay warmi vengakurqa. Vengakuspa nirqa violawayta munarqa. Hamurun esposon carcelman aparun. Chay carcelpipas allinta portakurqa. Chay carcelerokuna, jefe, chay guardiakuna, José alli runa. Qam guardan, cuidanki kay, kay, kay carcelpi kay runakunata. Ari, yanapaq, mayrisqanpi yanapaq, mayrisqanpi alli runa ñañaykuna. Chaymanta pay karqa, Tayta Dios honraykurqa, Tayta Dios honranja. Ñuqanchik salvo kanchik ñañaykuna. Tayta Dios quykuwanchik musuq kawsayta. Gloria al Señor. Amén. Amén. Kay José. Amén. Pay sapallan karqa, pero fiel Tayta Diospaq. Victoriapi karqa. Hinaspa historia kachkan imaynam pay dejaykurqa Gosén llaqta, sumaq llaqtas kasqa, sumaq valle, sumaq campo, chaypi dejaykusqa ayllunkunatapas. Jacob wañururqa, ayllunkuna nirqa, kunanqa sipiwasunchiki José, manam sipisqaykichikchu. Aswanmi qamkuna wawaykichikwan, warmiykichikwan kaypi yachankichik, kaypi tiyankichik. Aleluya. Chay paypa wañurukurqa. Pay wañurukuptinñam Egiptopi quedarqa chay ayllu. Esclavo hina quedarqa Egiptopi. Imayna chay paykuna esclavo karqa. Imanasqa piensay chaypi. Porque esclavoman churarqa wayqinta. Amén. Joseta. Ahora ellos tenían que pagar eso también, lo que significa ser esclavo. Paykuna ñakarirqa. Pero Tayta Diospas kuyarqa chay mirayninta. Jacobpa, Abrahampa, Isaacpa mirayninta kuyaspa liberarqa esclavitumanta. Imayna ñuqanchikpas karqanchik mundupi, llakipi, ignoranciapi, tutayaypi purirqanchik. Satanaspa makinpi karqanchik. Tayta Dios hayaykuwanchik, yawarninwan limpiaykuwanchik, miski simiwan rimapayaykuwanchik, a veces fuerteta rimapayaykuwanchik, entiendeykachiwanchik, pay kuyawasqanchikta, pay kawsasqanta, paypa ñanninta entiendeykachiwanchik, hinaspa ñuqanchik hatikuchkanchik Cristonchikta. Manañam chapukunchikchu huchakunaman. Chaypaqmi Tayta Dios hayawanchik, hinaspapas chay huchapi kaqkunata restaurananchikpaq, chay huchapi kaqkunata yachachinanchikpaq. Chaypaqqa kananchik preparado. Chaypaqqa sunqunchik kanan musuq, vidanchik kanan musuq. Aleluya, consagrado. Tayta Diosta kuyananchik. Gloria a Jesús, paypi confiakunanchik. Chaymi kay Salmopi nin, o Proverbios 3, 5, 6. Proverbios 3, 5, 6. Tayta Diospiyá tukuy sunquykiwan hapipakuy. Ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diospi hapipakuy. Puñuqkuna, Tayta Diospi hapipakuy ninmi Proverbios. Proverbios, qhaway hinaspayki umaykiman churay. Valiente kanaykipaq. Umaykiman churay kay palabrata. Tayta Diospin confiakunayki tukuy sunquykiwan. Aleluya. Kikikipa yachayllaykipiqa amayá hapipakuychu. Ñuqanchikpa yachasqanchikqa manam ancha valinchu. Tayta Diospa yachayninmi valin ñañaykuna. Tayta Diosman asuykusun. Tayta Diospi confiakusun. Tukuy ima ruwasqaykipas Tayta Diospi yuyaymanay. Aleluya hinaptinqa paymi munasqanman hina kawsarichisunki. Paypa munasqanman hina kawsakuymi allin ñañaykuna. Munasqanchikman hina kawsakuyqa aychamanmi rin, mundumanmi rin. Chaymi hamunki Tayta Diospa wasinman. Chaymi ham uyarikuchkanki kaypi Tayta Diospi makinpi kawsanaykipaq. Haykam kachkankichik Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Chaymi Job, Job ñakarirqa, llumpayta ñakarirqa, pero Tayta Dios rimapayaykurqa. Hinaspa nirqa, sichum munasqanman hina, paypa munasqanman hina kikin Job nirqa, kawsaptiykiqa chiqaptapunim. Si paypa munasqanman hina kawsaptiykiqa, aleluya, chiqaptapunim Diosqa waqaychasunki. Tukuy imaykitam, ima kaqtam kutichipusunki. Imatam qam pierderunki? Chakraykitachu, qullqiykitachu? Tayta Diosmi kutichipusunki. Pero imatam ruwanayki? Paypi hapipakunayki. Munasqanman hina kawsanayki. Kaymi promesakuna. Kaymi promesa. Imata qipa tiempopi o amén pierderurqanki? Dignidadniykita, qullqiykita, imata? Tayta Diosmi kutichipusunki. Paymi restaurawanchik. Paymi runamasinchikkunatapas. Aleluya. Yanapananchikpaq. Sunquykiman churay, turillay, ñañallay. Runakunata yanapasun, rimapayasun. Tayta Diospa palabranmi atiyniyuq. Kay palabrawanmi runakuna musuqyanqa. Kay palabrawanmi runakuna allin kawsayman yaykunqa. Allin kawsayman yaykunqa. Salmista nirqa, Dios Taytallay, chuya sunqutaña ruwaykapullaway. Imayna riqsikurqa kay salmista sunqunta? Ñuqanchikpa riqsikunanchik ima sunqunchik, imayna sunqunchik kasqanta. Haykam alabankichik? Alabay Tayta Dios. Fuertito. Payman kachun gloria. Dios Taytallay, chuya sunqutaña ruwaykapuway. Aleluya. Espiritullayta musuqyaykachi. Gloria a Jesús. Recto, son recto. Amén. Espirituy kachun. Musuqyaykachi. Aleluya. Riqsikunanchikmi imayna sunqunchik kasqanta. Riqsikuy imayna, chaymi batalla ñañaykuna. Ama mana qam kawaqñachu chayna. Sichu qam yachanki sunquyki mana allin Tayta Diospa qayllanpi kasqanta, niy Taytay, musuq sunqutaña ruwaykapuway. Taytay espirituykita quykuway. Chay chuya espirituyki Taytay manejawachun vidayta. Manaña munanichu qanra kawsayta. Taytallay, chayna kaptiykim hamunqa chuya espíritu vidaykiman. Chayna kaptiykim Tayta Dios vidaykita usanja. Rinki chay chay sipaskunaman, musukunaman, chay huchapakuqkunaman, chay warmiman, chay qariman rinki asuykunki, hinaspa llakipayanki. Sunqunchik qanra kaptinqa manam kanchu llakipayakuy. Chuya sunqunchik kaptinñam hamun llakipayakuy almakunapaq. Chuya espíritu vidaykiman hamuptinmi han llumpay kuyapayakuq. Tayta Diosninchikqa llumpay kuyapayakuq. Tayta Diosninchikqa llumpay llakipayakuq. Chayna ñuqanchik kananchik. Amén. Imapaqmi Tayta Dios ñuqanchikta altoman churawanchik, musuq kawsayman churawanchik? Ñuqanchikpas runamasinchikkunata yanapananchikpaq, restaurananchikpaq. Musuq ñuqanchik musuqña kanchik, mañakuspanchik paykunapas musuq kawsayman yaykunanchikpaq, yaykunankupaq. Sumaqmi kachkan huk salmo, Salmo 103, 2, 5. Kichaykuy, kayta umaykiman imaynaraq churaruwaq. Kay salmista, amén, ña pay kachkarqa chuyaña, Tayta Diosta kuyaspa serviq runaña. Chaymi nirqa pay, tukuy almaywanmi Tayta Diosta hatunchasaq. Tukuy ima quwasqantapas manam ñuqa qunqasaqchu. Wakinkunam qunqan. Imatataq qusurqanki Tayta Dios? Qanman qusurqanki salvacionta. Qusurqanki allin kawsayta. Wañu wañu kachkaptiyki Tayta Dios o rabiay rabia, llaki llaki kachkaptiyki Tayta Dios kusichisurqanki. Tayta Dios, aleluya, allin kawsayman churasurqanki. Chayta munan, chayna kawsanaykita. Amén. Y quizás batalla kachkan wasiykipi. Warmiykiwan, qusaykiwan. Tayta Diosmi allinchanqa chay vidaykita. Paypi confiakuptiykiqa. Aleluya. Paymi huchaykuna pampachaqniyqa nirqam salmista. Saqra nisunki pitaq qamta salvasunki. Qamqa kanñachu, qamqa rumi sunqum kanki. Pero Tayta Dios nin, ama uyariychu chayta. Paymi huchaykita pampachanqa. Paymi altuman churasunki. Paymi tukuy nanayniykunata hampiku hampiwanqa nin. Pitaq hampisunki? Pim hampisunki? Manachu yachanki? Cristo hampiwasun. Cristonchikmi hampiwasun. Pim huchanchiktapas pampachanqa? Cristonchikmi. Payqa wañuymantapas ñuqanchiktaqa hatarichiwasunmi. Payqa wañuymantam pakaykuwan, kuyapayariwaspam yanapaykuwan. Pich kuyapayawachwan. Tayta Dios sapallanmi kuyapayawanchik. Chaytam entiendenayki sunquykiwan. Chaytam qam yachanayki ñañallay, turallay. Manam kanchu pipas yanapaqniyki. Tayta Diosllam yanapaqniyki. Cristom yanapaqniyki. Asuykuy Cristoman. Iñikuy kay palabrata. Tukuy almaykiwan, tukuy sunquykiwan yachakuy kuyasusqaykita. Confiakuy Tayta Diospi. Mañakuy, asuykuy, imayna ruwanayki kaptinpas Taytay yanapaway kay ruwayniypi. Manachu atinki mañakuyta, Taytay presenciaykita necesitani. Chayna mañakuptiykim presencian chayamunqa vidaykiman. Chayna mañakuptiyki kusikuy chayamunqa almaykiman, sunquykiman. Imaykamam llaki llaki purinki. Imaykamam sunquyki nanarisqa purinqa. Manam chayqa Tayta Diospa voluntadninchu. Pim kachkan chay ukupi? Satanasmi kachkan ukupi. Chay ukuykipim saqra kachkan. Wischuyña chay saqrata. Kusirikuy ñañallay, turallay. Tayta Diospa voluntadninta ruwaspayki, aleluya, chay runa masiykita qampas yanapay, restauray. Imayna José chay wawan wañuypaqña kachkaptin pay quykurqa huk campota, restauraykurqa kuyakuywan, taytantapas abrazaykurqa, turinkunatapas. Ami imaynataq ñuqanchik mana llaqtanchikman risunchu? Imaynataq mana paykunata rimapayaykusunchu? Imaynataq mana miski simiwan risunchu? Imaynataq regaluchawan mana risunchu? Imaynataq kay qillqa sumaq qillqawan mana risunchu? Rinaykim. Chaypaqmi puñuqkuna, uyariychik. Chaypaqmi Tayta Dios rimapayasunki. Chaypaqmi Tayta Dios rimapayasunki. Aleluya. Amén. Yachananchikmi ñañaykuna. Yachananchikmi Tayta Diospa voluntadninta. Payqa allinnin kaqkunatam quykuwan. Yachaychik ñañaykuna. Ñuqanchiksi kanchik Tayta Diospa ñawi rurun. Aleluya. Pikunataq Tayta Diospa ñawi rurun? Kuyaqninkuna. Qammi kanki Tayta Diospa ñawi rurun. Kay wasinpi kachkanki esfuerzowan chayaramunki. Imapaqmi chayaramunki? Obran ruwanaykipaq. Imapaqmi chayaramunki? Voluntadnin ruwanaykipaq. Payta yupaychanaykipaq. Qillqanta uyarikunaykipaq. Qam kanki sacerdote. Pikunataq sacerdote? Sacerdotekunam mañakuq. Mañakuchkanchik ayllunchikpaq. Pero mañakuchkanchiktaqmi almakunapaq. Mañakuchkanchiktaqmi mundo enteropaq. Kay mundo entero guerra, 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 wañuy. Ñam preparakuchkankuña tercera guerra mundial. Amén. Pero chay tercera guerra mundial quizás manaraq chayamuchkaptin Cristoqa trompetata tocarunqa ripukunanchikpaq. Gloria a Dios, haykam ripukusun. Imay tiempom kanqa chay? Chayqa kanqa el rapto de la iglesia. Rapto de la iglesia. Imam kanqa? Rapto. Imataq rapto? Amén. Amén. Paysi apawasun, raptawasun, suwawasun hina. Kay mundomanta. Satanasqa mana munanqachu uqarikunaykita. Satanasqa mana munanqachu Cristowan pasanaykita. Manam payqa munanqachu wak llaqtaman chayananchikta. Sabes imanasqa mana munanqachu? Paymi wikchuchikamurqa wakmanta. Imanasqam wikchuchikamurqa? Sunqunman hamururqa mana allin. Aleluya, revelakurqa Tayta Diospa qayllanpi. Hinaspa kusatukurqa angelkunatapas engañarqa. Chaymi wikutimurqa kay pachaman. Kay pachapi pay gobiernonta ruwarun. Hinaspa mana munanchu ni pipas hanaq pachaman chayananta. Mana munanchu ni hukllapas chayananta. Pero ñuqanchik chayasunmi. Ñuqanchik vencesunmi. Chaypaqmi Cristonchik ñuqanchikwan. Chaypaqmi Cristonchik wañurqa, chakatasqa karqa, libre kananchikpaq. Saqrataqa vencesunmi, sapa punchawmi vencesun, ñañallaykuna, turallaykuna. Haykam vencesun? Haykam mañakusun? Aleluya, qammi kanayki bendición. Tayta Dios hayasunki qamta bendición kanaykipaq, restauranaykipaq, yachachinaykipaq. Imaynam qam kanki musuq kawsayña, paykunapas musuqmanña yaykunanpaq, paykunapaq allinmanña yaykunanpaq, chay saqrata dejananpaq, huchata dejananpaq, chay tragukunata, idolatría, chay millay chiqnikuykunata, sipinakuykunata, aleluya, layqakunata dejananpaq. Chay ukumantam Tayta Dios qamta qichusurqanki. Qamñataqmi preparakunayki, qam predicanaykipaq, Chuya Espirituta maskanayki, sapa punchaw ñañallaykuna, jovenkuna, jovenkunaman rinanpaq, caballerokuna, caballerokunaman rinanpaq, damakuna, damakunaman, sipaskuna, sipaskunaman. Qam yuyarinayki imaynam llakirqanki saqrap makinpi. Haykataq llakirqankichik Satanaspa makinpi. Haykataq engañasqa karqankichik. Algunos no dicen nada. Kusisqachu saqra makinpi karqankichik. Ni huktawan tapusqaykichik. Tayta Diosmi kaypi kachkan. Haykataq saqra makinpi llakichisurqankichik Satanás. Haykataq kunin kusisqaña kachkanchik. Vencichkanchik saqrata. Hinallam vencisun. Vencisunmi ñañaykuna. Pero imatam ruwananchik? José hina kananchik. Cristonchik hina kananchik. Cristonchikqa maldicirqaku, payqa bendiciq. Amén. Manam payqa ari karqa recto chay religioso llullakuna llaqta engañaqkunawan. Pero llaqtataqa kuyaq llumpa llumpayta. Sanuyachiq unquqkunata, mikuchiq. Aleluya. Principalmente yachaykachirqa wiñay kawsayman chayananpaq. Principalmente liderazgon karqa discipulunkunata yachaykachiq paykuna tukuy nacionman rinanpaq. Evangelium kachkan tukuy nacionpi ñañaykuna. Manam faltanchu nación kay tiempopi. Llapachallan nación. Amén. Kay qillqawan kachkan. Amén. Wakpi kachkan, ¿no? América del Norte, Perú, ahí, ese es el, amén. El mapa mundial, mapa mundi. Manam faltanchu. Quizás huklaw kachkan wak maypi achaninka chaykuna, pero chaykunamanpas chayachkanmi evangelio. Kayllañam Cristonchik ñañaykuna. Kusikuy, sichu manaraq Cristo vidaykipi, chaskiy sunquykipi. Ni Cristo hamuy entiendinichu imatapas nispayki. Aleluya. Chaymi ñuqanchik sunqunchikta riqsikunanchik, umanchikpi imam kasqanta yachakunanchik, mañakunanchik Tayta Diosta. Hinaspa agradecikunanchik Tayta Diosman restaurasqa kananchik. Ñam ñuqanchik musuq kawsaypiña. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Hinaspa ñuqanchik imatam ruwasun? Reconciliasunchik. Haya warmita qarita pitapas nisunchik kaynata. Imam ñuqanchik llamkayninchik kayna. Huk huchasapata tarinki, hinaspayki ninki, yaw runa, yaw warmi, yaw qhari, yaw sipas, yaw musu. Qamtaqa Cristom kuyasunki. Qamtaqa manam qamqa nacirqankichu kay millay kawsaypi purinaykipaq, llakipi kanaykipaq, saqrawan kanaykipaq. Taytay, paytapas mañakunanchik, pampachaykuy. Arí, kay runam llumpayta huchaparukun contraykipi. Manañam kanchu perdón paypaq, pero Taytay Cristo wañurqa paypaq. Salvaykuy, Taytay, salvaykuy. Wiqiwan, wiqiqa hamunqa alma kuyaptinchikmi. Sichu mana kuyankichu, manam kanqachu ni wiqi, ni importasunkichu, ni qusayki, ni wawayki, porque mana kuyankichu. Mana kuyankichu, kuyaspaqa ayunakuwaq, kuyaspaqa llakipayawaq, apamuwaq wawaykikunata, rimapayawaq wawaykikunata, qusaykita. Aleluya. Necesario, ñañallay, turallay. Jovenkuna, Chuya Espirituwan juntachikuychik, kuyaychik, kuyaychik almakunata. Restauraychik huchasapa jovenkunata. Imaynam qam karanki huchasapa, chaynam kachkan. Chaynam kachkan jovenkuna, chaynam kachkan ayllukuna. Aleluya, pero graciastam qunchik, Kachkantaqmi Tayta Diospa llaqtan alma kuyaqkuna. Aleluya, qam kuyankichu. Sayariykuy. Tayta Diosman asuykuy, ñañallay, turallay. Hinaspayki niy, Taytay. Ari ñuqapa sunquyqa manam allinchu. Musuqyachiy sunquyta. Qammi restaurawanki. Qammi musuqyachiwanki. Qammi Taytay preparawachkanki. Ñuqapas munanim Taytallay. Runa masiyman riyta. Yanapaway niy, yanapaway. Mañakuy chaypi tukuy sunquykiwan. Urrikima ribabayasaya. Capacitaway Taytallay. Iskayrayachkanki. Imaykamam iskayrayanki. Imaykamam chaynalla kanki. Manachu cuentata qukunkiraq. Watan watan uyarichkanki Diosninchikpa qillqanta. Mana iñinkichu. Mana munankichu iñiyta. Mana munankichu. Pero huk punchawmi cuentata apanki. Huk punchawmi waqanki llumpayta. Ama waqaychu chayna. Aswan kunan niy, Taytay, pampachaway. Taytay, llakipayaway. Pampachaway, cambiay kay rumi sunquyta. Cambiay, papallay. Wischuy kay saqrata vidaymanta. Manam kanchu kuyakuy almakunapa. Huchasapam kani, Taytay. Huchasapam millay vidayqa. Hurrikima ribayasaya. Wischuy, Taytay, wischuy, mañakuy, mañakuy. Taytay, kay altarniykipi wawaykikuna. Kay altarniykipi wawaykikuna, Taytallay. Aleluya, aleluya. Irakama riba vayasaya. Urikima riba baba. Kuyaykin, Taytay. Kuyaykin, papallay. Hamuy vidayman. Hamuy vidayman. Llakipayaykuway, Taytay. Uyarichkani qillqaykita. Mana imatapas ruwanichu almaypas chinkasqa. Yanapaykullaway. Yanapaykullaway. Irakama riba vayasaya. Taytay. Taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Gracias, Señor. Yanapaykuway, Taytay. Coristakuna takiykuychik. Jupapas kan manachu kan himnario. Chaypas mana serviq jupam kanman. Aleluya. Urakama arriba vaya saya. Oh Señor, aleluya. Chuya Espíritu hamuyni. Manañam kayna kawsaymanñachu. Chiri chiri taytallay. Wañuspan cruzpi yuyaspaymi makillaypa Rurallasqantapas Jupata hina qhawallani. Suma suma kanchas Jesús nipa. Wañusqan cruzpi yuyaspaymi makillaypa rurallasqantapas Jupata hina qhawallani. Jesusllay qam waqaychaykullaway. Pay tukuq runa kanaymanta. Cruzllaykiwan yuyarikachiway. Aswanraq hucha. kay qhasqullanta chakinta makinkunatapas lanzap clavo para kirisqanta yawarllan pullpurikamuchkan qhawarikuy kuyakuynillanta kirinta pawaykamullachkan maypiñataq wakna kuyakuyta ñuqallay kaypi tarillayman lliw munduntin kaqpas kapuwanman Jesus nillayman quykunaypaq chaypas mana sirviq qupachkanman chayrayku quni almallayta lliw munduntin kaqpas kapuwanman Jesus nillayman quykunaypaq chaypas mana sirviq qupachkanman chayrayku quni almallayta. Ari taytayni manam imaypas kanchu. Oh, relebebebebebe ikima arriba vayasa. Yupaychaykim taytallay. Yupaychaykim Diosllay. Salvay almakunata taytay. Salvay kunanpuni almakunata Diosllay. Llakipayaykuwayku taytay, llakipayaykuwayku. Irrequema arriba vayasaya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay chay almata. Salvay chay rebelde runata taytay. Kutipakuq runata. Taytallay llakipayaykuy. Manam paychu saqra ukunpi kachkan. Demonio ukunpi kachkan taytay. Mana cuentata qukunchu. Wischuy chay demoniota. Wischuy chay supayta. Libertay taytay libertay. Libertaway ni. Libertaway papallay. Sanuyachiway ni. Unquchkankichu. Sanuyachiway. Pampachaykuway huchallayta. Yanapaykuway. Oh, aleluya. Chaypas mana sirviq qupachkanman Chayraykum quni almallayta. Aleluya. Yupaychaykim papallay. Urikima arriba wawawawayasay. Taytay Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy sunquyman. Iñichiway taytay. Ñawpaqman rinaypaq. Kusirichiway kay almaymi llakisqa. Taytallay hamuy vidayman. Chuya Espíritu hayakuy hayakuy. Chuya Espíritu. Chuya Espíritu. Taytay. Ñuqapa restaurasaqmi. Imaynam obrata ñuqawan ruwarqanki, ñuqapa llamkasaqmi. Ni Tayta Diosta llamkasaqmi, papay. Manam hinallaqa kasaqchu. Puririsaqmi. Puririsaqmi. Rakama arriba vayasaya. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Amén y amén. Sitiochaykichikman ñañallaykuna. Diosninchikmi kuyawanchik llapanchikta. Amén. Sichu qam paypa makinman rinki. Aleluya, payqa Alli-allinmi. Aleluya, gracias Señor. Amén. Kachkanmi. Aleluya, mañakunanchikpaq. Gloria a Jesús. Amén. Guillermina pasa, Tayta Dios. Imaynaraq kachkan Guillermina. Amén. Amén. Tayta Dios, gloria a Jesús. Yanapachun ñañallay Guillermina, mañakuchkanikum hampaq, Manuela Chipana, Hilaria Alba, Pamela Pari, Elisa Gutiérrez, Antonio Rimas, Clara Sullca, Rita Guayua, Sarita Cervantes, Silverio Quispe, Silverio Quispe, yachkanchu Silveriota, Tayta Dios Quillabamba, Aguilar Condori, Margarita Aroni, José Borda Castillo, Marlene Galvez, Gloria Quispe, José Luis, Apurima, Quillabamba, amén. Saludanchik Cusco llaqtata, gloria a Jesús. Tayta Dios aminchachu, uqarichun michiqkunata chay llaqtakunapi. Cristonchikmi hamunqaña, manañam hawkalla kachwanñachu ñañaykuna. Amén. Tayta Dios aminchasunkichik, pero mañaykukusunchik, kaypi kachkan peticionkuna, Robert Nilo, mañakuchkan wawanpaq Ángela, Ángela, Cristian, Ángelo, Cristian. Amén, Pastor Noé, hermanos y hermanas. Luis Anchate, salude su primo Carlos Ramos. Amén, Antonio Rimas. Amén, vida espiritual Efraín Sotacuro. Paypas, aleluya. Amén. Mañana domingotas examen tajunga exam. Papallay Diosllay, gracias. Haway Robert Nilo. Aleluya. Amén. Unquchkan ayllunkuna. Ángelo Cristian. Aleluya, unquchkanku. Hermanokuna, hermanakuna, Ayacucho llaqtapi. Luis Ancharte también. Aleluya. Mañakun Carlos Ramos primumpa. Aleluya. Antonio Rimas, taytay, salvay almanta. Salvay pay mañakuchkan, taytay. Ñuqa paykunapaq mañakuniku. Efraín Sotacuro paypas mañakun. Aleluya, examenta junqa, yanapaykuy taytay. Yanapaykuy releve yasaya. Gracias kachun hanman taytallay. Almakuna salvasqaykimanta kunan tuta. Gracias Señor. Hinalla uyarichunku, hinalla liyichunku, ñawinchachunku palabraykita. Gracias kachun hanman taytay. Amén y amén. Haykam amén ninchik. Despidikunchik, amén. Aleluya, redes sociales nisqanmanta Tayta Dios aminchasunkichik. Kay llaqtam qamkunapaq mañakuchkan. Hayka mañakuchkanchik. Amén, ñañallay Rebeca, Tayta Dios aminchachun paytapas. Amén. Mañakuchkaniku qampaqpas. Amén y amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.